Хәлыбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Ирыцҵоуп Аԥсны Аҳәынҭқарра Ахадеи араионқәа руаажәлари реиԥыларақәа. Иахьа имҩаԥысит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымбеи Тҟәарчал араион ауаажәлари реиԥылара. Уаҟа ирзааҭгылан аҩныҵҟа политикатәи, асоциал-економикатәи, абзазаратәи зҵаатәқәа. Аиҳабыра рҟнытә аизара иалахәын аԥыза-министр Беслан Барцыц, атәыла ахада иусбарҭа анапхгаҩ Даур Аршба, аиҳабыра реилазаара алахәылацәа, амчратәи, азинхьчаратәи усбарҭақәа реиҳабацәа. Аиԥылараҿы дықәгылеит Аҳәынҭқарра Ахада Рауль Ҳаџьымба. Ажәабжь иациҵоит Даур Инабжьба. Асовет аамҭазы Тҟәарчал зекономика ӷәӷәаз индустриатә қалақьын. Аибашьра ашьҭахь арацәа ахьыҵырхуаз ашахтақәа зегь аркын. Иара убасгьы аагылхратә наплакқәагьы аус руртә аҭагылазаашьа ыҟамызт. Уи иахҟьаны имаҷҩым усурҭада иаанхаз. Убас шакәугьы, араион ахада Аида Чачхалиаԥҳа лықәгылараҿы илҳәеит, иҳаҩсыз ашықәсазы адҵақәа шынагӡаз 82% рыла. 2017 шықәсазы цхыраарак аҳасабала ареспубликатә биуџьет аҟны Тҟәарчал иазоужьын 115 миллион мааҭ. Арҭ аԥарақәа ахархәара рызун асоциалтә зҵаарақәа рыӡбараҿгьы. Иазгәаҭатәуп Тҟәарчал убасгьы ахархәара шамоу аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Урыстәылантәи Аԥсны иаауа аԥара. Аида Чачхалиа убасгьы илҳәеит, аҳәынҭқарра аҿаԥхьа ишьҭоу аусқәа рынагӡараҿы ишаҭаху амилаҭ рыҩныҵҟа аҽеидкылара. Ари азҵаара далацәажәеит араион арратә комиссар, аибашьра аветеран Едуард Кәарҷиа. Иагьа бзиара аҳәынҭқар иалшаргьы, иагьа хыбра ҿыц ҟарҵаргьы, иагьа зауад ҳаргыларгьы, аиқәымшәара аныҟам алҵшәа маҷхоит ҳәа сгәы иаанагоит. Аҩнаҭала уахәаԥшуазар, усоуп аҳәынҭқар ишеибарку. Убри аҟынтә ҳгәы иалагәышьоуп зегь ҳахьеилатәан. Убри ауп сгәы иалоу, џьара иҟоуп аџьабаа збахьоу, иҟоуп изықәнаго, аха урҭ ара шәмааин ҳәа аӡәгьы иаимҳәаӡац, аӡәгьы иаҳамҳәаӡац, ирарымҳәаӡац. Аԥхьаҟа аиааира мшы анааиуа убысҟан ҳаидтәалан ҳаицәажәартә еиԥш, ҳамчқәа ақәхартә аӡәы иҟаиҵаратәуп. Иқәгылан ицәажәоз ирҳәон аиҿагылара аанкыланы, ҳәоу еиқәшәала аусеицура аҭахны ишыҟоу. Аидгылара ҳаманы ҳаиҿыха-ҳаиҿага акәымкәа, зегьы пату иқәырҵо, зегьы дгыланы аӡәгьы ус анцәа иҟаиҵааит, ажәлар абзиа рзыԥшызааит. Аӡәы анахь дгыланы, аӡәы арахь дгыланы акәымкәаны, зегьы ҳаидгыланы, ҳаицхрааны, аӡәы ихала акгьы изыҟаҵаӡом. Ажәлар зегь ҳаидгылар, зегь шыманшәалахо агәра згоит. Абрысҟаҩык ҳаҷкәынцәа иҭахаз, шьала икәабаны иҳарҭаз, иахьа ас ҳазныҟәар иашам ҳәа сгәы иаанагоит. Егьыс, сара сгәы иаанагоит, азин сымоуп ҳәа аҳәара, лукаво ҳәа ирышьҭыз ҳәа изҿу ҳапрезидент азакәан шеилаимгаз, аконституциа дшықәныҟәаз, ажәлари ҳадгьыли шимҭиуа. Ҳара уи-ара апату ҳаиқәаҳамҵогьы аҟынӡа ҳнеиуа ҳалагеит. Иаҳмыхьроуп абри аҩыза. Сара акызаҵәык исҳәарц исҭаху, ҳаивагыланы аус еицаҳур, ҳнапы еиқәҳаршар, иахьатәи ҳаԥсҭазаара Аԥсны иҵегь еиӷьхоит. 15-ҩык ааидтәаланы Аԥсны жәлар рыԥсҭазаара рнапаҿы иааганы ирыӡбо иалагеит. Иахьа саргьы нас 10-ҩык, 15-ҩык ааизганы снарыдтәаланы Тҟәарчал алахьынҵа, Аԥсны алахьынҵа сыӡбо салагаргьы, уигьы иашаӡам. Убри азыҳәан убыс ҟаҳҵап, апрезидент ҳара ҳглавнокомандующий ивагыланы аус ицутәуп. Аус ицура убриоуп, ҳара са соума, са сыла ҳалагап. Ҳахьаазаалакгьы аус ҳазҿу аус ҳара ҳнапала инаҳагӡароуп. Аԥсны анапхгара 2015-17 шықәсқәа рзы Тҟәарчал араион иазыҟарҵаз афинанстә цхыраара азҵаарақәа дрылацәажәеит аԥыза-министр Беслан Барцыц. Иҳәеит аӡеизгарҭаҿы акапиталтә усурақәа шымҩаԥгаз, ишыԥсахыз аӡымҩангагақәа, аӡиасқәеи акәараҷҷақәеи ишрыхҵаз ацҳақәа, ишырҿу амҩадуқәа, иара убасгьы ақалақь аҩныҵҟа амҩадуқәа шеиҭашьақәыргылаз. Иазгәеиҭеит аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны Тҟәарчалтәи ахәышәтәырҭа хада ахыбра аҟаҵара ишаҿу. Ихымԥадатәиуп абри аобиект ашьҭеиҭашьақәыргылара ақалақь аԥсҭазаараҿы, ԥсҭазаара ус иҟоуп, аӡә дыччаҩзимхар ҟалаӡом, ицәгьоуп алада Аҟәаҟа ауаа рылагара, ақалақь ԥхьаҟа аҿиаразы ахәыҷқәа, абыргцәа, исҳәаз еиԥш, зегьы ахәышәтәырҭа имадҵаалар ҟалаӡом. Уи азыҳәан 258 миллион ахҭноуп абри апроект. 2017-19-тәи шықәса апрограмма иаҳарбеит, иахьа ижәдыруеит, аусқәа ирҿуп, убраагьы аус зуа Тҟәарчал ашәоуп, абарҭ ашықәсқәа ирылагӡаны аусқәа мҩаԥаҳгоит ҳәа агәра ганы ҳаҟоуп. Аизара иалахәыз рҿаԥхьа дықәгылеит Аԥсны Ахада Рауль Ҳаџьымба. Иҳәеит, аҳәынҭқарра иалшо ала Тҟәарчал араион ацхыраара шарҭо ареспубликатә биуџьет аҟнытә еиԥш аинвестициатә программа алагьы. Люди хотят, чтобы стали они жить лучше и жить лучше, чем вчера. Вот те объекты, которые запускаются, да, они создают определённое количество там возможностей для людей. Появляются новые рабочие места, но мы понимаем, что этого недостаточно. Мы видим, в каком состоянии находится та же больница, хотя вы говорили о том, что вас перевели, там создали какие-то условия. Это мизер тех возможностей. По части, касающейся дополнительных мероприятий по городу Тҟәарчал, тот же лимонадный цех, я вас заверяю, что буквально на днях мы начнём финансирование, пусть это будут первые этапы, но это будут дополнительные рабочие места. Также будут возможности, которые будут наращиваться завтра. Но решить всё это вряд ли удастся быстро. Никто не говорит, что всё идеально. Если бы было бы идеально, наверное, многих вопросов бы и не было бы. Но там, где идёт работа, там будут и недостатки, и положительные моменты. Но всё время говорить о том, что всё в стране плохо, это не самый лучший подход, который, к сожалению, имеет место иногда. Аҩныҵҟа аполитикатә ҭагылазаашьа, ҳазну ашықәс алагамҭазы Аҟәа аҭыԥ змаз ахҭысқәа дрылацәажәо, Рауль Ҳаџьымба иҳәеит, ақырҭуа баандаҩы ихы дшақәиҭтәыз, Аахыҵ Уаԥстәыла уаанӡатәи ахада иҟаиҵаз аҳәара инақәыршәаны. Я не нарушил Конституции, я сделал всё в рамках наших законов. И сделал, считая и понимая, и осознавая, что это было необходимо сделать. Ко мне обратились наши братья из Южной Осетии. И это процесс не одного дня был. Это длительный процесс. Просто некоторым, наверное, всё-таки нужно, следует понять, рановато стартовали. До 19-го года ещё есть время. Нужно работать, и тебя увидят. Кого не захотят, того не выберут. Я открыт для разговора и никогда не скрывал своих позиций. Атәыла ахада даҽазныкгьы ааԥхьара ҟаиҵеит аиҿагылара алмыршакәа, еидтәаланы, ҳәоу еиқәшәала аусеицура амҩа ианыларц зегьы. Рауль Ҳаџьымба убасгьы иҳәеит аиҳабыра рнапы ишаниҵаз ашәыр иалху аалыҵ аҭыжьырҭа анаплакы Тҟәарчал аартразы. Аизара ахыркәшамҭаз Рауль Ҳаџьымба рҭак ҟаиҵеит аизара иалахәыз рызҵаарақәа. Урҭ зегьы асоциалтә бзазаратә тема иазкын. Аизара ашьҭахь Рауль Ҳаџьымбеи Беслан Барцыци иаҭааит Тҟәарчалтәи аџьармыкьа. Араҟа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирҿуп. Дара рынагӡаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 7 миллионки 220 нызқь мааҭ. Аргылаҩцәа атәыла ахада агәра идыргеит, хәажәкырамза анҵәамҭазы аусурақәа зегьы шхыркәшахо ала. Иаарласны ахархәарахь ирыҭахоит Тҟәарчалтәи ахәыҷбаҳча ҿыц. Ари ахыбра иаҭааит атәыла ахадеи аԥыза-министри. Ахәыҷбаҳча аргылан аинвестициатә программа аҳәаақәа ирҭагӡаны, аха иагқәаз ыҟан. Урҭ рыҟаҵаразы ареспубликатә биуџьет аҟынтә иоужьын 10 миллион мааҭ инарыцны. Шьҭа инхаз ахәыҟаҵарҭа иҩнадыргыло амыругақәа аахәаны раагароуп. Атәыла ахада араион анапхгара ирыдиҵеит мызкы иалагӡаны ахәыҷбаҳча аартра алдыршарц. Даур Инаԥшьба, Алықьса Гәхаа, Ҭемыр Гәыгәхьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иахьа Аҟәа ақалақь 10-тәи абжьаратә школ аҿы абылра ҟалеит. Аҭагылазаашьа ҷыдақәа рзы аусбарҭа апресс-маҵзура адырра злаҟанаҵо ала, ахыбра аҩныҵҟа иҟоу афымцеихшарҭа маҷыз ақәыӷәӷәара ӷәӷәа азышьҭымхкәа амца акит. Абри азы адырра зауз аусбарҭа ҷыда аусзуҩцәа 10 минуҭк рыла ари аҭыԥ иаҭааит, иагьрылшеит амца аанкылара. Амашәыр ҟамларазы ашкол хәыҷқәа ианаамҭаз иԥхьакын. Иахьа асоциалтә ҳақәа рҿы икьыԥхьын Аԥсны араионқәа рҿы афымцамч аамҭа-аамҭала рымхра ишалаго азы адырраҭара. Абри инамаданы, Амшын Еиқәа афымцамч апресс-маҵзура адырра ҟанаҵоит зыӡбахә ҳамоу аусбарҭа аспециалистцәа аус шрыдыруло еиуеиԥшым авариантқәа, афымцамч реиҳа рхы ианадырхәо аамҭазы уи аусура аиҭакрақәа ралагаларазы. Атәыла араионқәа аамҭа-аамҭала афымца рымхразы асоциалтә еимадарақәа рҿы ицәырҵыз адырраҭара вариантк аҳасабала аус адулан иҳаҩсыз аԥхынразы. Иахьа Аԥсни Урыстәылеи реиҳабыра абжьаратә еицхыраара аҳәаақәа ирҭагӡаны аиҿцәажәарақәа мҩаԥысуеит афымцамч аганахьала амчымхара аныҟала аамҭазы афымцамч Урыстәылантә аашьҭразы. Амшын Еиқәа афымцамч анапхгара агәыӷра аадырԥшуеит ари аиҿцәажәарақәа алҵшәа бзиақәа аарышьҭып ҳәа. Атәыла асоциал-економикаҿ иара аҳәаақәа ирҭагӡаны, 23 миллион мааҭ рыхә инарзынаԥшуа Амшын Еиқәафымца мчы аусураҿы ахархәаразы иаахәон атехника ҿыц. УАЗ «Фермер» ҳәа иазышьҭоу 10 машьынаки ҩ-КамАЗки тракторки. Амшын Еиқәафымца мчы аиҳабы Аслан Басариа иажәақәа рыла, арҭ амашьынақәа араионқәа рахь еихшахоит. Убри аан еилкаахоит атехника иаҳа иахьаҭаху. Амшын Еиқәафымца мчы анџьныр хада Ҭенгиз Гьырџьынба излаҳаиҳәаз ала, акамазқәа ҩба рахьтә акы зымчҳара ӷәӷәоу техникоуп. Ус еиԥш иҟоу атехника ҳамамызт, амш цәгьақәа раан ацәаҳәақәа ахьыԥҵәоз аҭыԥқәа рахь амыругақәа рнагара уадаҩын. Иахьа иҳамоуп алшара ԥынгылада аус анагӡаразы, иҳәеит анџьныр хада. Будет базироваться у нас. Амшын Еиқәафымца мчы аусмҩаԥгатәқәа раан даара хархәара змоу атехника, афермерқәа ҳәа изышьҭоу 10 машьынак, егьырҭ аспецтехника JCB ҳәа изышьҭоу, уи КамАЗ, МАН, тягач ҳәа изышьҭоу, урҭ даара хархәара амоуп ҳара ҳусура амҩаԥгатәқәа раан, ианакәызаалакгьы аӡыноума, ааԥыноума инымҩаԥаҳго. Иҳамаз атехника аҭагылазаашьа зынӡа ихазынаӡамызт, иахьа иҳамоу ҳахәаԥшны, иаҳа иахьахәҭоу ҳәа иахьаҳаԥхьаӡо, дара инагӡоу аусқәа ҳхырхарҭақәа инарақәыршәаны ирзаҳшоит абарҭ атехника. Егьырҭ аспецтехника уи ара аханы иаанҳажьуеит, арантәи уажәшьҭа ахархәара иахьаҭаху инаҳашьҭуа иҟалоит. Аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы атәыла аҩныҵҟа иаԥҵоу агәыҳалалратә еиҿкаарақәа рхыԥхьаӡара рацәамзаргьы, ирылшо рацәоуп зсоциалтә ҭагылазаашьа уадаҩу аҭаацәарақәа ацхыраара рыҭаразы. Абри аус аганахьала иалшахьоу рацәоуп агәыҳалалратә фонд «Кьараз». Уи аусура иазкуп ишәыдаагало анҵамҭа. Иаҳхысыз ашықәс лаҵарамза инаркны иахьа уажәраанӡа аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи агәыҳалалратә фонд «Кьарази» аиқәшаҳаҭра рыбжьоуп. Урҭ русеицура алҵшәас иамоу, зҭагылазаашьа уадаҩу, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа рыцхраара ауп. «Кьаразаа» рыгәҭақәа зегьы рынагӡара алыршаразы афонд ахь есымза миллион мааҭ аԥара рзахырыԥхьаӡалон аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи. Иаҳхысыз ашықәс анҵәамҭазы аҭаацәарақәа фатәылеи рыԥхагалеи, акҿаҩра иаҭаху амаҭәарқәеи, ахәыҷқәа рзы ахәмаргақәеи, ашәҵатәи уҳәа рыла реиқәыршәаразы 8 миллион мааҭ аԥара афонд иазунажьхьеит аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи. Хаҭала урҭ аԥарақәа рыла «Кьаразаа» ихадоу рпроектқәа руак аӡы аҳәаақәа ирҭагӡаны, 11 ҭаацәара рҿы аҽыкәабарҭатә уадақәа рзеиҿкаареи, мамзаргьы урҭ ирыгу-ирыбзоу амаҭәарқәа рыла реиқәыршәареи, убасгьы аӡымҩангага рзышьҭаҵареи рылдыршеит. Уи аҩыза уадак аиқәыршәаразы иазҟазоу аусзуҩцәа адыԥхьаланы 150 нызқь мааҭ рҟынӡа агоит, лҳәоит афонд «Кьараз» анапхгаҩы Кама Гәыԥиаԥҳа. Убасгьы аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи афонд ахь есымза иаарышьҭуаз аԥарақәа рыла «Кьаразаа» иаҵанакуа ахәыҷқәеи урҭ рҭаацәеи ргәабзиара аиӷьтәразы ахәшәқәа ирыҳәоз рзы рыцхраара рылдыршеит. Абарҭқәа ирҷыданы, дара ргәабзиара ахәышәтәырҭақәа рҿы агәаҭаразы 10 ҭаацәарак инареиҳаны аԥаратә цхыраара рзыҟарҵеит. Шықәсык ҵуеит Аԥсны аҩқәеи ацқәеи аилахәыра агәыҳалалратә аиҿкаара «Кьараз» ацхыраара анаҭоижьҭеи. Ашықәс азы убри ацхыраара амчала «Кьараз» иалнаршаз даара ирацәоуп. «Кьараз» аҟны ацхыраара заҳҭо ҭаацәарақәа, аиаша азыҳәан, даараӡа рымч зырхәаз, даараӡа ирыхәаз адгылара роуит, аремонт разура аҟноума, афатә рызнагара аҟноума. Еиуеиԥшым проектқәа мҩаԥаҳгеит убри ацхыраарала. Убасгьы ахәаахәҭратә ҩны «Рубин» аҟны аҩнаҿы зыда ԥсыхәа ыҟам абзазаратә техника ахәаразы 800 нызқь мааҭ инареиҳаны иартәеит. Анаҩс уажәраанӡа аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи иҟарҵо ацхыраара инақәыршәаны, «Кьаразаа» ирылдыршеит ахәыҷқәа рзы алагер аԥеиԥш аиҿкаара. 10 мш ирылагӡаны 50-ҩык ахәыҷқәа рыԥсшьара мшқәа рыхгара аиҿкаара залыршахомызт ҳазлацәажәо аилахәыра ада. Убасгьы урҭ аԥарақәа рыла афонд «Кьараз» иалнаршеит ашкол аҭалара аамҭазы ахәыҷқәа ашколтә маҭәарқәа рыла реиқәыршәара. Кама Гәаԥиаԥҳа иазгәалҭеит, ахшара рацәа змоу аҭаацәарақәа зегьы зныкала рыцхраара шзалымшо. Иазгәаҭатәуп аилахәыра иҟанаҵаз ацхыраара иабзоураны ҩнык аҭаацәа рзы ишдыргылахьоу. Аҩбатәи аҩны акәзар, аргыларазы макьаназы аусурақәа цоит. Ажәакала, аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи ҳазҭоу ашықәсазы афонд «Кьараз» иазунажьуеит 6 миллион мааҭ. Есымза 500 нызқь рзыршәалоит. Афонд «Кьараз» ахаҭарнакцәа иҭабуп ҳәа рарҳәоит аилахәыра Аԥсны аҩқәеи ацқәеи иааиԥмырҟьаӡакәа ирырҭо ацхырааразы. Нала Чхинџьариа-иԥҳа, Михаил Братухин, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҭыжьымҭа хыркәшамҭаз шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, уаҵәы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуп, аха ақәа леиӡом. Уахынла 2-7, ҽынла 6-11 градус рҟынӡа иԥхаррахоит. Амшынӡы аҟәандара 10 градуск. Абри ала «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит, џьаргьы иашәымган.